Lanjina Lariba Maite IDPs in the Nomi Oina Punabagi the Maglupa Barfu Mari Peter Gani Harapatiki pain of a Colau Lauring a Selecta Yum Sanabaki Kipsen from Hunterapiki Watokamulakle, President Rule Gilangakas in a Lank and Tona Lupala, Home Pigani Haribatorang, Yabangam Loy Kongtangas, and Doctor Pati Akanakong Lakani Haina. In Falaski Saziwada Lariba Maite IDPs in a Taxilaki, Hiramaskamari Lena, Nasi Saziwagi. Prefabricated housing complex the Pau missing one of the Apex Committee of Victim Villagers co convener ki Koirom Dhamena status the Toliwato Amadi Warochin Latribi Irang say Horok Patiki Infalaski Iko Sadu Yenkoman Dolai Tabi Laitan Pokpi Amasung Marian Patki Kunzasing as Pau Saziwa prefabricated housing complex the one upon Sileli IDP Singium Sanabiki Batanda and Birin as Minister Oingeda Assembly floor the IDP Singium Semana Batorang Oina Katsagi Yumda Lupalak Manga, Semi Katsada Lupalak Tared Amasung Pakagi Yum Sabada, Lupalak Trapik in a Hypa, Fondo Paleke, Masing Matungina, Laitan Popi, Marian Patki, when a Yum Siamnaba, the Sanabaki the Maksada Yang Kaiti, Manfadra Pabis and Pampang Busulek Rabani Edupo, Pierre Langakas and Pamasipalak, Home the Hantaraga Pirak and Hype Wafam Torakle, Masinabana Morga Iko Sadu Yankuman Sadu Tampaki Saru Karayauna, Singkong Singadare Bayum Singo in the Dimamang, Langana, Lauk Toki Basen Pam. Pangloi dabagi phibam da leiri haina pe da phong dorakli loinana laingana tharak thorakpa report ki matung ina Awas plus housing scheme gi lupa lakh ama lising kunthra aduga lupa lakh ama lising humdra na laingana piga dabni hairi asigum lainga ki thong yaba ngamloi atubu athu matam da khongthang asi handok pi haina taksilakli Sana Kaitel Paso Maite Leka Hariba IDP Singsigidi Mana Pan Kiva FIR the Lakiba Yum structure Singadu Loimak Toktoga 5-7-10 lakh to Loina Toktoga Housing Scheme Awas plus have housing scheme Amadagi rupees 1.3 lakh Amasung government state government 1.7 lakhs Hapaga 3 lakhs in the Loina level Toraga Hanana Chanaramba 5-7-10 lakh to the Chanaro Haiba Wafamasi Ladiba Kunja Sing IDP Singsina Tomosono Yaning Day Paliba PR government Asina IDP Singasigi sentimenta Inot Ama Hapag Irang Ama Sagalaki invite to Handle Loze Karigu Mokoina Nampu Haputa Torpa Taragadi Masida Tolapa Apapata Daita Kudimuti State Amasung Central Government Masigi Daita Logo